Yesus orsu
752. Ya. Tuhan patulus masa kami, Tuhan tinopami, Topa maau bertulomo, guru di homa sandokawo. Tuhan patulus masa kami, perbadiai mapikiraki, sai pargogoya tinobusmi, mangaradoti nanidokmi. Terakhir 693. Tes 693. Tes. Nah. Tes. Yesus do Tuhanku si hoko bawon ibana doha bosaki tangan anagogo manoguaon patoguau dilakaki Tuhanku tonton
Yesus do Tuhan siramu diawon namar gugoyon diriko nanggok parukilon godang nadinang sabam do di bain rohako Tuhaku toko sumari honawon martua sonang tondiko tolong ni rohana bahi sarawon mardame tokong rohako mardame tokong rohako. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan Allah Tuhan hadirlah di tengah-tengah kami dalam ibadah pagi hari ini. Tuhan kami yang akan melayani jemaat yang bernyanyi Tuhan memuji dan memuliakan Engkau. Tambahkan kekuatan yang baru, kesehatan dan sukacita bagi Tuhan. Mampukan kami untuk memuji dan memuliakan Tuhan saya. Ampuni dosa salah pelanggaran kami Tuhan, dan kami ada tiada Tuhan. Berpujilah Engkau ya Tuhan Allah dalam Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Terima kasih Tuhan. Amin. Makan yang nahoma kita di bagasan rohaka. Amin. Main di mahita siya buku ete kemasapulan. Rimba hita jauh-jauh. Amin. Kukul mahamuna. Mari. Damina tu tandina. Saat ku memandang bentangan cakrawala, bintang berkelip menyala, dan
Dan ku yakin kisahku telah terendam sebelum ku ada. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Let's go buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. BG Yesus Kristus mengasiho. Ingat Yesus dan Ia mana di konho, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. BG Yesus Kristus mengasiho. Ingat Yesus dan Ia mana di konho, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Karena ku bertumbuh subur, berbuat tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Di besar naik anggota itu. Saya tuduh inato tuh kan 4 orang. Inato tuh saya kan per gunung bro semua. Namanya Ada tuan sih na, aku dine sama Tego yang tuannya nya ada foto. subuh itu sabang subuh itu sabang Yang ada mana negara guru Raja Guru. sendiri dulu Tahu. kamu Sebulan. Sini ya. sendiri Guru Daga. oh no.
Horas marihita saluhna sude parhalado ni huriata pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas nama dohoti di bagas gereja tahun songoni tuhamu sude ruas nama dohoti par mingguota melalui di bagas tabe melalui live streaming. Adorak so tapuka par mingguota dengan mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amen. Tapasonang maruhata tapuka ma par mingguota marhite ede sian buku ede nomor 110 mamuka sian ayat sada 1 ayat 2. Jongjong Mahamuna. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon amen. Dihorhon hapursuhon namin asatokin jalanan naing ido hupa hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaon na saliling-niling na tuhami. Hami akan nasot tumailihon akan na akatarida akan na tumalihon akan nasotarida ay na martikido anggo akan na tarida alay nasaliling-niling na do akan nasotarida. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata asimaroham dihami aidang tarbahen hami mabahen manang aha molo sohodongan nami dibaheni salehon madihami roh abanua gijang asa tau hami manibangi doot mangulahon lomo ni roham saidongani mahami asa miyak kami di bagasan
hodoh di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita siya buku edde nomor 210 ayat sada. Tangiho kamu mapati ni debata imasian poda bidutolu mamukasan ayat pitu sahatu ayat sia. Unang tung nabisuk hodi parbaga roham habiari majahowa jalapaholang dirimsian hajahaton ima gabe hahisaro di dagingmu jala haneangon di holi-holim pasanga majahoba marhite sian hamoraomu dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoanmu ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Maredde mahita sebuku edde nomor 623 ayat sada laos jong-jong mahamu. Tatopoti madusat tatujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata
amanami para siroha na sumurong, napungudo hami di jolom martangiak tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata, sonodo hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujogo armu, ahu napunaho, hasangapon ma di debata na di gijang. Hudul mahamu marede mahita sa buku ede nomor 385 ayat 1. Hata ni debata trupuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Lukas bidudua mamukasen ayat 41 ayat 52 tajahama marsoris-sorin jala ganup taon lahu donaturasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rap nakok donasida songona somal di pestai. Asadung diradoti nasida aka ari rayai dinalahu mulagi nasida tinggal ma Yesus danaki di Jerusalem so pamotoan ni natorasna Diripu nasida nang rap dot dongan sauduran ibana. Jadi di dalani nasida ma persadarian malului ibana di tonga-tonga ni akat todong dongan. Duk sojupang nasida ibana mula manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana
salpu tuluari dapot nasida ma ibana dijorui hudul-hudul di tonga-tonga ni akka guru tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubege hatana dibahet torus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana songgodo puasa di beko songoni tuhami anaha berniddo huahap hami dohot amangmu mangaluluiho. Gabedido matunasida puasa pola luluam munahu dang dibotohamu napatut ahu do di bagasan bagas ni damang alai dang diatusi nasida hatana didokna nanidok na itu nasida. Laos tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu nasaret jala pangului do ibana di nasida alai di piok inanai do sude namasai di bagasan rohana. Jadi lam gada matorus ni rohani Yesus nang dagingna lam di halomo debata nang jolma ibana olak ni masahakna martua dona tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Jongjong Mahamuna Maredde mahita siap buku edde nomor 470 sada. Tahatidak mahapor siautai songon nani hatidak ko ni dongata sahapor siau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama pargogo naso hatulusan natu mopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya todi porbadia adorak so abubuhan ido tuhatta natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang
na tuatu banua toru dung ditanom namula mangolu di ari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana tay mamula sogot tu tanoon manghumi alat na mangolu do namate au porsea dito di parbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani ala Kristen akka na badia do dihasesan ni dosa do dihatai na mando mula mangolu sogo daging ni ala naung mate do dihanguluan na sora sudah amin udul mahamu tabagema titing di huriata Tikting di Huriata, Minggu 10 September 2020 sada. Parjolo, Sadarion Imam Minggu pasapuluh onophon, Dung Trinitatis, dohot topik, ngolu di bagasan panobunogon ni debata. Paduahon, Tikting naing marbagas. Tikting paduahon, Goat, Kolonel CPN Cahyo Permono Master Engineer, anak ni Amatta Jarwo Tomo, tubuh ni Inatta Mariani Sri Wiyati, alamat Jalan Pelikan Sada nomor Tolu 5 Depok. Huria Gereja Every Nation Jakarta. Dohot Orwana Goat Joy Destiny Boru Lumban Tobing Sarjana Sastra, Boru ni Amatta Jamarudut Lumban Tobing Nahinan, tubuh ni Inatta Roma Boru Sibuya. Alamat Mampang Perapatan Opat Jalan K nomor Pitu RT 006 RW 00 Pitu Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 25 September 2020 sada pukul 10 siawib di Gereja Every Nation Jakarta. Patoluhon acara perkenalan calon sintua. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 sada di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 wib di Patandahon do calon sintua tu tonga-tonga ni Huriata Ima Sada Sian Sektor Godung. Bona Jahutan Sahala Martua Sitorus, Nyonya Oni Reana Panggabean Boru Pangaribuan. 2. Sian Sektor Sauduran, Sada Nyonya Sofia Hutagalung Boru Raja Guguk. 2. Anita Romaria Eleonora Sihombing. Paupaton Dewan Koinonia. Sada Seksi Remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 sada Ima Witok Remaja Napatompo Sadahon tu Ianokota Horong Remaja. Pinangido tu akka natoras asa dohot memotivasi akka Ionokota remaja lau mandohoti witok on. Jadwal Boy Mata Jaha di Tikting cetak. 2. NHKBP hari Sabtu tanggal 25 September 2020 sada pukul 14 wib di Patupa NHSD Marhite Zoom. Nani uluhon ni Pendeta Frankie Napitupulu. Palimahon Pertangyangan Sektor. Sada hari Senin tanggal 20 September 2020 sada pukul 10 siawib di Patupahon do acara Pertangyangan Sektor Godung dohot tuan rumah keluarga Sintua Darwin Simorangkir Inang Vera Boru Simanjuntak
maringanan di serbaguna A, dohot marhite Zoom. Nani ulohon ni Pendeta Ferison Razoki Pasaribu. Link Zoom Boy Mata Jaha di Tikting Cetak. 2. Hari Rabu tanggal 22 September 2020 sada pukul 10 siawib patu paundo acara pertangyangan sektor Sion dohot tuan rumah Sudi Sintua sektor Sion marhite Zoom. Nani ulohon ni Pendeta Timbul Sitanggang. Link Zoom Boy Mata Jaha di Tikting Cetak. Pinangido tu sude ruas sektor Sion asa mandohoti pertangyangani. Paonopon HUT dan Pesta Gotilon. Hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada pukul 7.45 WIB di Parmingguan Bahasa Batak. Ima ibadah puncak ulang tahun dohot Pesta Gotilon. Mardomu tusi Parmingguan Bahasa Indonesia Minggu tanggal 26 September 2020 sada pukul 10 WIB gabe pukul 10.30 WIB. Papi Tuhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Parahado dohot ruas nihuriata pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 September. Saya tuhatta nama masu-masu molotung adong ruas ni huriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabua matu ganup sintua di sektorna manang tu sekretariat. Pawaluhon akka tikting nasoni jahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manahnya koni tujoloni tuhatta. Nuaing tabegema sosialisasi sian panitia Gotilon 2020 sada. Horasma di damang dainang nadong di bagas joron, suak sengoni damang dainang di bagas nabi. Atas nama panitia, saya akan mensosialisasikan pengaturan jumlah kehadiran jemaat yang hadir dalam on-site di Pesta Puncak Ulang Tahun HKBP ke-70 dan Gotilon tahun 2021 yang akan dilaksanakan pada tanggal 26 September 2021 dimulai jam 07.45. Pesta Puncak Gotilon 2021 kita konsentrasikan di ibadah bahasa Batak, yang bahasa Indonesia tetap bergereja seperti biasanya. Untuk itu mari kita dengarkan bersama mengenai pengaturan jumlah kehadiran jemaat yang hadir on-site di Pesta Puncak Ulang Tahun HKBP dan Pesta Gotilon. Sesuai dengan peraturan pemerintah tentang mengadakan kegiatan di tempat ibadah atau gereja, berdasar kepada PPKM level 3, bahwa maksimum kapasitas dari jemaat yang hadir on-site adalah 50% kapasitas atau 50 orang dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat. Berdasar kepada aturan pemerintah tersebut, panitia Pesta Ulang Tahun HKBP ke-70 dan Gotilon 2021
telah menentukan jumlah wakil-wakil dari setiap sektor dan kategorial untuk hadir di gereja on-site dalam mengikuti pesta puncak tersebut yang akan dilakukan tanggal 26 September 2021. Pengaturan tersebut adalah sebagai berikut. Yang pertama, HKBP akan memberitahukan kepada gugus tugas COVID-19 untuk disetujui jumlah kehadiran sebanyak 70 orang, yang mana 70 orang ini masih jauh di bawah kapasitas 50% yang diizinkan oleh pemerintah. Jumlah yang 70 orang ini terdiri dari para petugas ibadah dan juga wakil-wakil sektor, ke-6 sektor dan kategorial untuk menghadiri pesta puncak ini. Jumlah petugas yang terdiri dari parjamita, liturgis, pembaca warta, kolektan, haret taon, operator multimedia, pianis, gondang, dan song leader adalah berjumlah 22 orang. Jadi sisa 70 dikurangi 20 orang adalah 48 orang. Yang 48 orang ini kita bagi ke dalam 6 sektor secara berkuota seturut dihitung sesuai dengan jumlah ruas masing-masing sektor. Jadi untuk itu maka sektor Satahi akan diwakili oleh 10 orang jemaat. Pengantar silua sebanyak 2 orang sudah masuk di dalamnya. Sektor Sion diwakili oleh 10 orang jemaat. Penghantar silua 2 orang sudah masuk di dalamnya. Sektor Saroha diwakili oleh 7 orang jemaat. Penghantar silua 2 orang sudah masuk di dalamnya. Sektor Godung diwakili oleh 7 orang jemaat, penghantar silua 2 orang sudah masuk di dalamnya. Sektor Sauduran diwakili oleh 7 orang jemaat, penghantar silua 2 orang sudah masuk di dalamnya. Sektor Marsada diwakili oleh 7 orang jemaat, penghantar silua 2 orang sudah masuk di dalamnya. Jadi total ada 48 orang ditambah petugas yang saya sampaikan di awal 22 orang, maka total 70 orang. Kita harapkan kehadiran ini maksimum 70 orang. Kita menjaga agar kita betul-betul sesuai dengan apa yang diharapkan oleh pemerintah, tidak boleh melebihi kapasitas. Yang keempat, panitia menyerahkan ke koordinator situa masing-masing sektor untuk memilih dan menentukan nama-nama personal yang mewakili sektornya sesuai kuota yang telah ditetapkan panitia seperti tersebut di poin 3 sebelumnya. Yang kelima, untuk dipastikan panitia gotilon yang ada di sektor-sektor untuk dimasukkan ke dalam kuota dan sisanya bisa diisi oleh ruas dan para sintua. Nama-nama wakil-wakil sektor tersebut diminta untuk diserahkan kepada sekretaris Huria untuk diinput ke dalam Google Form untuk ibadah Minggu tanggal 26 September 2021 jam 07.45. Demikianlah pengaturan wakil-wakil jemaat ini dibuat untuk menjadi perhatian kita bersama. Mauliate. Tabegema kor paduan suara Hana melalui virtual. Marhite.
Madinah tanpa naposo itu hata nama harian roh ada yang berperdina lau marhubas itu makin ambiliata magiti kapubasio asikual alani julung apa nong dua dengan ini rap dohot keluarga. Gor dohot marga dohot pasangan marga apa? Terima kasih Amang Pendeta Horas Madihita Sude. Saya calon sintua dari sektor Sauduran, nama Nyonya Sofia Hutagalung Boru Raja Kukuk. Di sebelah saya adalah Amang Libra Hutagalung, suami, dan kami dikaruniai Tuhan 3 orang anak, 2 perempuan dan 1 laki-laki, belum ada yang menikah, namun sudah dewasa semua. Puji Tuhan untuk kesempatan yang Tuhan berikan. Saya yang tidak layak dan tidak mampu, Tuhan pakai kiranya untuk dapat melayani Dia dan melayani tubuh Kristus, yaitu gereja Tuhan. Kiranya Tuhan memampukan dan menolong saya dan suami untuk dapat lebih dan lebih lagi menyenangkan Tuhan dengan hal-hal yang berkenan kepadanya. Kiranya jemaat boleh menerima kami dan mendoakan agar kiranya pelayanan kami boleh berkenan kepada Tuhan. Terima kasih. Shalom. Terima kasih kepada Tuhan kita boleh beribadah bersama dengan cuaca yang begitu indah. Saya akan memperkenalkan diri saya. Saya Oni Reina Panggabean Boru Pangaribuan. Di sebelah kiri saya suami saya Maralus Parluhutan Panggabean. Saya dari sektor Godung dan kami dikaruniai Tuhan 1 anak yang sudah dewasa dan belum berkeluarga. Terima kasih khususnya kepada sektor Godung dan Parhaladonya yang sudah memberikan kesempatan kepada saya untuk learning Sintua. Kiranya di dalam perjalanan learning ini kami boleh mendapatkan hal-hal lebih mendewasakan diri kami untuk dapat melayani jemaat seluruh HKBP Kebayoran Baru, khususnya jemaat Godung. Dan apabila di dalam menjalani learning kami ataupun nanti ke depannya ada hal yang kami lakukan tidak sesuai dengan kepatutan, kami mau jemaat dan senior kami Parhalado mengingatkan kami agar itu boleh menjadi perbaikan kami masa depannya. Terima kasih, kiranya pelayanan kami diberkati oleh Tuhan, itu semua untuk kemuliaan namanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas untuk kita semua. Selamat pagi, selamat hari Minggu. Terima kasih Bang Pendeta. Saya mengucap syukur kepada Tuhan bahwa untuk hari ini kita dapat melakukan ibadah pagi ini dengan kondisi yang sangat memungkinkan dan cuaca juga begitu cerah dan hati kita menjadi damai. Saya memperkenalkan diri saya dari calon sintua dari sektor Godung. Nama saya Bona Sitorus dan sebelah saya adalah istri saya Evi Boru Simbolon.
Saya sendiri mengucapkan terima kasih untuk kesempatan dari sektor saya Godung untuk menjadi calon Sintua, dan kebetulan saya juga sudah terpanggil untuk menjadi calon Sintua karena selama ini saya sebelum ini saya ditunjuk untuk dari Sintua, tapi saya masih belum terpanggil. Tapi untuk saat ini dalam nama Tuhan Yesus saya sudah terpanggil untuk melayani dia dan juga untuk melayani HKBP, Jemaat HKBP Kebayoran Baru. Saya tidak luput dari kekurangan dan saya perlu belajar lebih lagi dari para Sintua, Amang Pendeta, juga dari jemaat. Apabila ada kekurangan atau sesuatu apapun yang perlu saya perbaiki, saya mohon masukannya, dan doakanlah kami ini di sini, kami berempat calon Sintua ini agar menjadi pelayan Tuhan yang baik, pelayan jemaat yang baik, sehingga apa yang kami lakukan sesuai dengan kehendaknya, sesuai dengan rencananya, dan juga sesuai dengan apa yang diharapkan oleh jemaat. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Shalom, selamat pagi. Terima kasih untuk Amang Pendeta, untuk seluruh Parhalado dan seluruh jemaat yang ada di sini maupun di rumah. Saya memperkenalkan diri, nama saya Anita Sihombing dari sektor Sauduran. Saya terpanggil untuk melayani menjadi Sintua. Dengan segala kekurangan saya mohon dukungan dan diperingatkan jika saya melakukan kesalahan atau ada yang menyimpang. Untuk sekarang belum ada suami yang bisa saya perkenalkan, mohon doanya. Saya adalah anak dari Sintua LWB Sihombing dengan ibu saya Rosiani Sianturi. Terima kasih, mohon doanya, Tuhan memberkati. Songonima pertadan pinacat matu tonga-tongata las dohonon matu hamuna dongan nami nana yang marhubas di tonga-tonga ni huriye ingot hamu mahatani tuhatna gudang do natar pilit natar jo ada sopiga natar pilit salinai gudang do natar jo alai sopiga natar pilit otik do alani nunga matoras eme na diladangi jala ikon judo panabi atong ise masuroku nidok tuhatai saya lusihamu ma saya dokko kamu ma sabala naung di joho oleh Tuhan pilit mau di sondwa ulau pasauton uloni atong huriani Tuhan Yesus masuk mana sidan waeng tu masa learning masa marsiajar tangya ko kamu mana sida asa dada holan natar jo dohot ma tarpilit di ulaun namar ragam di tonga-tonga ni kuryai. Amen. Budul mamu. Los marindi mahita tapasahat ma piliata. Tuhan patulus masa kami tuauna tinopami topamahom bartulomo guru di homa sandok awon Tuhan patulus masa kami perbadiai ma pikiraki
sai pargogoyau tinobus mi mangaradoti nanidok mi. Tuhan patulus masa kami tuauon na tinobus mi topa maahom bartulomo guru ni homa sandok awon. Damai ni debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriana ni sian ni Tuhan Yesus Kristus tapasonang marohata jalohamuma hata ni debata di minggu tasadarion ima minggu saplonom dung trinitatis barita nauli di enet sian buku ni akaparjamita binduna pasapuluhon ayat mamuka sian ayat 10 sahatu ayat pasapullimahon hujahama tutonga-tongata songonon ma hatani debata molodum matultul takke di bahen manangise jaladang digaruk babana ikon mangasahun gugu nama ibana manalikon ada nama rahasiakon hapistaran idonal duminggan molo mamargut uluk tagad sohona tabas dang be marlaba hapadian ni panubuti lomo rohani pinggol ubg pakatel ni halak na pistar ala bibir ni halak nauto mabudut ibana sendiri mula ni pakatel ni pamangan hautodo jala ujungna lalayon ujungna hata lalayon sambingdo saya dipadek dek halak nauto do hata-hatana dang diboto jolmai manang ana masa sugut tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha namasa dung salpu ibana hangalutan ni halak nauto mangaluja ibana sadiri ala so diboto tobotonna dalat tuhuta ima yang go sahat nak huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus disadatiki marnonangi ma manang piga kadongan aka ina nasadongan nasada maddok wetahe sarjana doa mat tajabruhami jalan unga pola 10 tahun mangulak kaulaun alayola coksongonido nanggo mat cicil mobil ngawolo dekuk maul dang bui ero musia sadana idongan namaddo ido tahe ije bunami pe tong do songoni nian arung do mobil na le mobil na wahama tahe asal mau mardalan na ida hamu mak berek kamu main natani siadunani amat tanai sarjana do 5 tahun do bikariju alai be kamu jemuna do ba de begitu mar mobil iberek kamu inatai we tabugaga na be sautahiad do hami biro tohiad do holanna panu-panu keddo begini HP nuain bah akin ata tahe perawatan du terus ai bu hidu di bae namatai cukup imada longang am hitam amereng ate waduh enak korupsi do amatai benaga besongoni ha enak mulai mah masa mah aka
pangiburuon. Ai sai tordidok na korupsi duramatai. Ai sai tordidok na manako doroate. Arung na maddo imada. Tapi noto tama-tamai Daudi. HP amat tahun dengan dumangula kaulon na jala bersahabat do sudi. Itu asa molo tapamanat nang diturkuk tahun halak na mangula di bagasan ulaun nasay toktong torus songoni dang pola adong haradion na lau mengubah dirinya lau menambah akapar binotoan na ay memang olot songoni itu terus apa amatan na 5 tahunon karijo dengan pekerjaan yang sama dengan dagang yang sama mungkin ibana memakai segala potensi parbinotuan dengan ilmu terapan-terapan yang berlaku sampai sekarang. Jala mana ngise narotu ibana, saya dingkat du ibana menyambut makatai jala lomo rohani hala ubigi hatana. Itu asa di dokter puk tahun nakingani lomo roha pinggol, lomo rohani pinggol ubigi pakatoni hala na pistar. Ala yang gua hata ni akan naoto ay memang gabi mabay buang budut ibana cuba hamu mamulo arong mabigi hata ni nasing ini akan idongan nai nakinamando ay namanak ko duramatai na korupsi duramatai at juga riyaduon dibigi kan sudah menjadi persoalan gabi mabudut ibana alay anggo amaton dengan jam kerja yang sama dia mendapatkan hasil yang berlimpah. Kenapa? Dia dah hola tangan Nabi di bain mangulak kaulau ni. Itu sesongon na dia terpuk tanakin molon nunga majal asau katup takas daida. Molon nunga majal. Nonong nunga matultul. Kampak manang parang. Molo pakaian misalnya halak dang jolo di pareso, dang jolo di padinggan, dang jolo di asa, ay memang holan nasa gugu na may iba bana, jala hasilnya nggak maksimal. Baik kok kamu mah molo parang namajal tabain, lau maniat, lau mamotong akasi potongon, sar doi. Dang apalagi molo neng di gadis, holan mamereng leak nih hasil dipe halak mamereng. Waduh tutuon kan ina ale molo diseat dot dengan di pature nyon torlomo roha mamereng hasil kerjanya itu asa dia walaupun waktunya sedikit tidak lebih sedikit bekerja ale dipakai bana potensi dipakai bana hapistaran dan selalu mengupdate dirinya maka dia memperoleh hasil yang berlimpah. Itu kadongan asa di bagasan parmingguota rikot do habis tarat. Dakolan mangasahon gugu hita. Dakolan mangasahon balgani otot. Mari. Apalagi di partiket tasonari. Molo holan songo-songoni hita. Molo holan na membahas akadongan hita. Memang dangarong polarong dapat hasil na maksimal. Ala itu tuh bahabis tiki. Ala itu tuh dangadong hilang kejenuhan. Dungi Roma jamon ngalilik kita nama kata tiate mulak majo saat ijabu berbedai mak ay rodo amat taksien karijo nanggotes somasa. Omo persoalan musik kan. Jadi hata ni halak naoto mebudut ibana ala ini saya tabat jaga ma pamangat tahun unang sembarangat kita maka tahun hata naso patut naso sitong ay makorhon hasisiga doi alani molutung naing ea hatta akan naumuli na duminggan masih ajar mahita iru asa halak batak sangat terkenal lau persikolahun gelengna didok sinahum situ morang di edene anak kokido hamuraun dia, hamuraun bukan dalam pengertian investasi.
hale hamoran dalam pengertian asa sudena sinarina nagabe hamorona di pasatu anak konai asa boha asa unang gabe anak konai sumurut manang hatinggalan sian nasing. Holan itu tuh nagabe sukun ima saya do hapistaran. Cukupkah hanya kepintaran? Halak Batak memiliki sada upama nama ceuli. Ido didok iju di para-para, hotang di perlabian. Ia nabi isuk na punahata anggona oto tu pargadisan. Adong dua hal na yang idaut tadi sih. Sian na jolo ternyata uputta si jolo-jolo tubuh nunga mangargahon habisuhon. Habisuhon di bagasan hatan di bata ima disebut kohmah. Kohmah atau hikmat itu tidak punya padan di bagasan bahasa Indonesia. Padan katanya. Alain tutu hasa umura atusan ni hajol maunon gabe di padasmai hira bisuk. Bisuk berbeda dengan hapistaran. Akan hapistar belum tentu bisuk. Ala yang gua habisuhun anggan habisuk pasti doi bana pistar. Contoh Raja Salomo. Jol mana bisuk doi bana. Ala bisuk ibana pasti pistar. Lolos doi bana sian ragam pangujunan ala ni habisuhun. Atau ahado habisuhun. Dalam konteks Alkitab disadap dipoda Raja ni Salomo bindu sada ayat pitu didok songonon. Mungkin adong nabui mambuan Bibil boy dijaha anggo di Amsal manang budu pokok poda Raja Salomo bindu sada ayat pitu didok biar mida Jahobado permulaan ni parbinotoan alenggo halak naoto manuisi hapistaran do pangajaran. Jadi parbinotoan na siad debata imana seluruh tahatakan hikmat atau bisuk. Ala nima nang halak Batak na jolo mulai diajarhon akau putta si jolo-jolo tubui madok ho ijuk di para-parai yaitu hati-hati dengan hapistaran. Hapistaran nasoni sodangan barita nauli, hapistaran na pinakke so di bagasan benget ni roha, hapistaran na dipake so di bagasan haulon lau makobasi akadongan, itu hanya akan membuat malapetaka dan memunculkan orang-orang pintar yang sangat jahat. Sering sekali itu disebut dengan psikopat. Ida hamuma tragedi-tragedi yang luar biasa, kejahatan-kejahatan, misalnya kejadian WTC ya, World Trading itu yang terjadi di Amerika, ditabrak ke pesawat tuh inganan ini, memakan korban yang cukup banyak, korban jiwa dan korban harta. Ida hamuma nang aka baru-baru ini adong do sada marga halak Batak na sekolah di London, psikopat di bana, maloi bana, alai gudang halak, namate di bana ala adong penyimpangan na. Dia tidak bodoh, malodo ibana menutupi jejak-jejak. Di Mahatma mate ibana di son tertutup, dibuat ibana masing-masing alai memang kejahatan pasti akan selalu terbongkar. Sapistar-pistarmu mana budihon tihasmu. Sapistar-pistarmu mana budihon kejahatanmu. Itu pasti suatu ketika akan terbongkar. Si patah diloas menang si patah boido taulaka ulaun hajahaton. Karena kita merasa
Ini nggak ada yang tahu. Ini nggak ada yang melihat. Ala diboto kamu do. Dan ngadong nabui buni sian adupan ni debata. Di ida ibana do. Di bereng ibana do. Ala ni molo tumboy di takko hamu aka hamuran nasing aka benda-benda ni hala. Di takko hamu aka si takkomu. Belum tentu di bagasan damai sejahtera kamu memakai. Ai pasti do di bagasan habiar. Molo boy di parwaroa kamu donganmu di naso di bereng ibana. Ale molo pa Jepang kamu dot na pinaroa-roa munai. Pasti do tarotoh kamu. Molo tung saya dipatihas-tihas kamu aka ulaun-ulaun nasing. Molo pa Jepang kamu dia ka ulau ni pasti do dang menak daging dotot dimu. Alani idahamu ma songod dia nang halak batak na jolope nunga dipabahir ya bahwa molo jolma nabi sukho ikon bayenom maho gabe pangajari. Anggo halak na bisuk ima halak naolo mangajari. Naolo mangalian contoh do teladan. Songo namatan nakingani. Mangulai ibana jala manangisi narode tu ibana lau mangido petunjuk senyum dan dia mau. Bisuk ni portibi. Idona didok nakingani. Ya na bisuk na punah hata nao to tu pargadisan. Bisuk na songo dia mai nao lo manggadis jolma. Bisuk na songo dia mai nao lo mangoto idongan na. Bisuk na songo dia mai nao lo memperbudak hajol mauna. Bisuk na songo dia mai nao lo macegai akan nauli nadinggan. Itulah hapistaran naso di sedangan barita nauli ima bisuk ni portibi. Anggo bisuk sian debata. Dakkeai lau mangototo idonganna. Anggo bisuk sian banua ginjang. Dakkeai lau marsakap lau parwao donganna. Lau pambain tihas ni donganna. Lau mambahin hahurangan ni donganna. Alenggo bisuk na sian banua ginjang. Ima biar mida jahoba. Akah naolo marsiajar dot marguru tuhatani debata. Apostol Paulus mandok di sada Korintus sada ayat 24. Dak kuoto mo dong kita membuat Bibil. Apostol Paulus mandok ahado habisuhoni. Anggo bisuk nasa sitong na. Nasinuraton ni Apostol Paulus tu hurian na di Korin di sada Korin sada 24 didok songonon. Alai di akan natarjoi nang Jahudi nang gori gabe hagogo on ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Adong nabui membuka Bibilna, mari kita baca dulu sama-sama. Handphone kudus petaho, adong do handphone kudus tabuan. Molo mailai ta membuat Bibil ba membuat handphone kan itu noe. Anggo akado ngatubu anggi dolit na seberangan. Dana pe pasung-usung do ahana. Ganu pari na tikina sida subayang, ale anggo hita. Mailai ta membuat Bibil lah molo nisukun. Buasan ni buka Bibil pawarat tu hamang dak praktis. Borat dan praktis. Sipata di bagasan rohaku ay molo martanya ngamat tahun molo di jok tuhata paborat tudu pangirom bi puang dak praktis alini nasing majo anggo hita habis dorate buasan dua ko bibilmu paborat tu dak praktis alana sian berija tor langsung nama tu restoran langsung nama tu mall agak bi berongon ni hala iba bibil dang meile iba na juga rimartangi yang nama tahun menginat tahun Tuhan ini dipangido si pangido na bamolo dia di situ hatai
Dan praktis ba Panginoon mi di emaili ban non di emaila no tu hatai mangului hita wa apa tu ate. Jadi ala ni ba tatibangi mate ulido berengon molo diganup hari Minggu dengan parpahian dengan rap amado ina lau tu bagas jorohut di buah bibil. Nah itu identitas kan. Alai molo ga bisa emaila hita ba mudah-mudahan madang maila tu hatai mamerek kita te. Molo maila Tuhan ni mamerek kita. Aku tuh manangahana terjadi. Ayo, mari kita baca 1 Korintus 1 ayat 24. 1, 2 ya. Gabi maile dua hamu ati majahala nasian handphone kurus. Ada yang pola bohai. Tong dua hatan di bataro nang jahot ta. 1, 2 ya. Na tarjoi nang Yahudi nang gori gabi hagogo ni debata dot habison ni debata do Kristusi. Berarti bisuk sasi tongna adalah Kristus. Maka kita tidak bisa marbisuk-bisuk. Maka minggutta sadarion disondangi tema ngulu di bagasan panugun-ugun ni debata. Artinya hiduplah dalam tuntunan Tuhan. Menguluma di bagasan Kristus. Manguluma di bagasan panugun-ugun Kristus. Alani molo di paloasamu dirimu di togu-togu Kristus di simaro bisuk nasian debata mandongani manggonggomi mangalinggomi amu sisima nasa todi nahudar sisima akasakap naroa songoni nang manakapi naroa sian daging dotodimu ala anggo bisuk sian debata dakkea mangototoi anggo bisuk sian debata dakkea baruah-ruahon anggo bisuk sian banua gijang dakkea olo memperbudak dongan najolma anggo bisuk nasian banua gijang maka holongi dui mengasihi alini asa jolma namar bisuk kok di bagasan Kristus haruslah orang yang beriman. Alini mau berhikmat, mau hidup baik, tentram, berhikmatlah. Berhikmat dalam pengertian serahkan dirimu dalam tuntunan kasih sayang Tuhan, dalam tuntunan Kristus. Belajarlah dari Dia, karena Dia adalah guru agung kita. Songonima nang hamuna ka damang dainang nahu haolongi ami molo taida kameramen, saya minta bantu, tolong datang kameramen, coba sorot dulu ruang gereja kita ini. Dia muka kameramen nalos kebe uduldo. Saya minta bantuannya, salah satu kameramen datang berekamuma, tolong disorot bahwa ini adalah persiapan kita untuk tu pesta puncak, pesta Gotilon. Nunga mangara di situ tuh panitia nunga dibayan akan naulina dinggan nunga di paher bang jala disunggul hotu hita ragam di pasu-pasu nata jalo ida hamuma adong do gorga batak anggona jolo gorga batahon imag lambang ni habatahota na mungkin dipikiri halak godang akka uti-utian naso sumandisi alai sonari nunga sahat itu tonga-tonga di bagas tahun ala boha nasa ala batak nunga di leon gogo nunga di leon pasu-pasu jala berhikmat gabe bongot tu barita nauli nunga didahamu ragam ni parbui naniula adong doson ikau rata adong do dison ajimun adong do nang
aka bunga nama bain lasroha sudinaon lau pasunggul pon tu tonga-tongata hurianan yasian ni Tuhan Yesus Kristus dan di los di batado mangulan nasai laon di tonga-tonga ni ngolum dan di los di batado marparbue nani ulam alani putih-putih himai sasautik di bagasan bisuk dot gogo nasiat tuhatai di luas do mangula di luas do marparbue nani ulam putik may damang putik-putik kimisa sahotik taruhon may tu bagas joro laho pakyon ni huriata lau pasangapot tuhat lau pasauton ulon na maragam di tonga-tonga ni huriai posrohamuna na mga lehon di bagasan las ni roha na pasahaton pelian lau pasangapon tuhatay say tabaw na do ragam ni pasu-pasu di hamudaido pakiri mota alani halak namar bisuk halak namangulu di bagasan pangdudugun di bata ima halak na di bagasan bisuk ni Tuhan Yesus ima halak namangulu di bagasan Yesus naso marungut-unguti naso tupa macadii lau pasauton ulaun nauli nadingan tagam hamuma pasu-pasu nasian Tuhani songonido nang di damang dayanang husapahami mahamunuaeng aka damang dayanang na tongon gali hamunuaeng di tonga di bagas ala ni parsahitan naro amang situa bicar marpaong amang inang situa inang samora si manjuntak silitonga inang Rita lumban raja si manjuntak David sinaga amang birong tambunan inang birong tambunan boru pardede Wilfrid BP Hutagalung Nyonya Opung Rusmina na 70 boru tampu bolon Siti Asmin si manuk kalit boru si tompul Sondang Hutahayan boru pangaribuan Purnama Siahan si manjuntak Frida Panggabian si boru si tompul hurang dihilalahamu nuaeng hahi pasamu alai mangolu mahu di bagasan palugodogon di batak dangdung tadi konon naho posrohan porsia mau di bana dang tadi konon naho mulutung dihilalaho pangotak ni Said Miat cit dilalaho angguk kon mai tu ibana ali Jesus padon buluni hacit hulalan waeng dungi apus-apusan nama pamatang mi tanggal sohi dilala peut so di botohoma atong nasa nama ngotak nama ngilasi inang nyonya nenggolan boru simbolon nilam tobing batubara inang nyonya simorangkir boru lebat tobing Desi Siombing boru luman raja Margaret Siturus silapan Johnson Huta Barat Emmanuel Siregar amang situa Simatupang J Simatupang inang Eva Panjetan boru pakpan amang situa butar-butar inang Teti marbisuk mahu loas madirim digohi tondi ni tuhatai daholan panugudugon ni todinido na pagugon pagomos aporsyom suang-suang inang di keluarga amang sagumani inang situa mahawar nasa na di bagasan hols rohani pasahat ma itu ibana porsia maho toktong dotanya konon nami hamusian tonga-tonga ni huriaon percayalah bahwa gereja akan selalu membawa saudara sekalian dalam doa-doa kami dan kehadapan Tuhan kiranya Tuhan campur tangan dengan pengobatanmu tanggal so dibotoho peut so dihilalahoma nasa nama ngotak nama ngilas molo tungadong pergumulanmu tuhatama maka monakon pergumulan ni alani huriani hasian ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan hasadaon di bagasan gogo nasian tuhatai saya tadokma alai Yesus supasat kami madaging doktor dinami tu tanganmu nabadi tugu-tugu mahami
Asa unang nanggo sada sian tonga-tonga ni ruas ni huria. Asa unang nanggo sada sian tonga-tonga nami bongot tu bagasan pangunjuran gabe mar pangucan dia kami tu pamikirion nami sendiri. Unang mar pangucan dia ko tu pikiranmu sendiri. Alai sahalinai hujauhum matuhamu. Loas ma tuhatai manugu-nugu. Unang bongot ho tu pangucunan. Selamat mangaradi minggu naro tomu-tomu tama halat conot tama pakko basion ni huriat tahun naung boho 70 tahun ma toras mahita di pardagingon tarlu mobi nang di partodion dauma gete-gete dauma aka ungut-ungut dauma ragam ni mara ni daging nang todi ingot tu hatai nama masuk-masuk. Amin. Yesus Tuhan mau lihat dia sinduroham nunga macai godang pasu-pasu calohan alani di pasugul hoko Tuhan asa unang salah kami mamatke asa unang say hudok kami molo tung adong nahu pas parbinoton nami molo tung adong na dihami alani pistar nami alani malo nami alai holan ala asini rohamdo alani loas hami manogu di mangulu di bagasan panugunugomu asa bisuk nasyakko permulaannya pistaran ima biar mida jahuba jara haguguk ni habisuhon miali Tuhan ima Yesus Tuhan nami alani di suara hoko di jauh hoko Tuhami asa sudi hami pasahaton ngulu nami tu Yesus si paluai di sima boton nami tadaun nami ma ragam ne pasu-pasu pandongan yomu Tuhami ma biar mami hatong laho mangototoi dengan nami ma biar mahami hatong laho manggasipi dengan nami alelam las maruhan nami maka holongi ho nang maka holongi dengan nami ali Tuhan akan ruas ni uram natongon di bagasan parsahitan lehon di nasida haisaran ni gang todi nah di bagasan pergumulan hamonakon ma nasida amang asi maruham nang sakap nauli na dinggan nanayang hupatu pahami di tonga-tonga di uriam gotilon nami ma putih-putihon nami masa sautik pasu-pasu na pinasat niya le Tuhan naing taruhonon nami tu bagas jurum pakeon ni huriam laho pasauton ulon nauli ulon na dinggan ulon na maragam Tuhan pasaut batulus si hobar tulomoniram sesa dosa nami nagudangi amin marin di maita laos tapapun ngumapiriata Yesus do Tuhanku si hoko pawon Ngebana dohaku sakit Namun menunggu margogo yawon Kadang terlakati Tuhanku loktong sumari honawon martua sonam tondikon tolong nirohana pahisarawon mardame toktong rohakon mardame toktong rohakon
marukilon godang natinau sabam do di bain rohakon Tuhaku dong sumari honawon mardua sonang tonikon tolong irohan abahi sarawon marda metok tong rohakon marda metok tong rohakon Tapa saat ma pilihan na tapa pungon tuadupan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gicang hodo haroron ni salut silen leon na dengan dot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masyad na nilon mitu hami pilihan na mituho. Sai jalo mai gabe wap na hukus di jolom paso-paso mai jala ramoti. Sa uparasia kami pilihanon patib bulhon hara jaunmu di tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silen leon mi di hami asalam girgir hami manduk moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi tuniru di pamadaku osadohon gogoki rodi saluhun hartaku upasahati Tuhan nasout sadokudo Alia manamina di banua gijang. Saya benar badia makuar. Saya rumah harajon. Saya saud malumuni roham di banua tongon songon di banua gijang. Lehum matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon pada sanami. Di dosa didongan nomor dosa tuhami. Unang hami tugion tu pangunjunan. Palua hami sian pangako. Hai hodo namuna harajaon dohot hagokon roi hasangabon saleleng nileleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamau. Disedakkan Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didepakan Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tuton di munabi. Amin. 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 Menghadap pada penemu. Ya. Maskernya. Huriani Tuhan Yesus, kami jajaran perhobas di tengah-tengah ni huriata, saya toktong do pasunggulhon tuhita asa tajaga ahli pasota. Alani manang tu dia hita, saya tong ma unang ta tadi kon masker, pakai kamu masker ta, jaga kesehatan, jaga unang pala berkerumun, jaga jarak, ringgas ma mencuci tangan. Mangan si panganan yang bagus, yang bervitamin, asa unang songgok pangotak ni bodil corona tutonga-tungata. Ani pesahat ma tabi horas-horas Tuhan muna sudi
ruas ni hurian adong di gerejaon songoni manang hamu. Nah di tongan ibagas manang na isep hamu na wui terhubung do tami di sisik ni Portibion. Sahat ma tabi nami di hamu. Selamat hari Minggu, horas ma dihita sedih. Puji Raja baik.
Tuhan.